Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Aki ya. Kali ini Aki kedatangan pasien, dan pasien ini keluarnya nyeri-nyeri ya, sakit badan dan batuk pilek ya. Mudah-mudahan dengan izin Allah antara Aki pijat dan Aki terapi langsung lekas sembuh ya. Jadi untuk menjalankan aktivitas pekerjaannya enak ya. Oke, sebelum kita melakukan pekerjaan seperti biasa kita doa. Mudah-mudahan Mas Pendi dikasih kesembuhan, dan mudah-mudahan yang mijat juga sehat selalu, dan mudah-mudahan yang menonton video-video Aki juga sehat juga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Nah guys, ini kaki mau kerok ya dulu ya, karena ini udah masuk angin udah lama, jadi batuk juga nggak sembuh-sembuh ya. Oh iya guys, merah bener tuh, baru sebentar aja udah merah hitam ya gini. Jadi masuk angin biasanya kalau orang Jawa dikerok ya, kalau enggak larinya ke badannya meriang-riang, sakit terus ya. Kadang-kadang ke dokter pun nggak sembuh juga karena badannya sakit meriang ya. Merah hitam mas sampean. Tuh lihat tuh mas, tuh itu lebih hitam lagi. Padahal baru sebentar banget. Yang ku ingat kembaliin uangnya, yang tak ku ingat udah lewat. Cuma aku nonton lain. Itu aja orangnya. Udah berapa hari nih? Udah seminggu ini. Udah seminggu guys. Tempat ke dokter, demamnya hilang tapi Iya, demamnya batuk hilang. pileknya itu enggak. Maksudnya aku pasti bagian pegang duit, karena di botol. Bagian itu sudah BCM gitu. Luar biasa. Yang lainnya nggak ada kata tuh yang kayak di stop itu, sampai stop. Mungkin sudah ratus dua patra. Kalau dari pasir, anak-anak itu sudah ada kita. Sedikit aja aku. Mau juga mau mas. Ini pagi. Ya, prakteknya cuma di sini enggak datang ke rumah. Itu datang ke rumah juga dipanggil. Ya, bisa. Ya, kalau malam panggil, siang juga bisa. Kalau manggil banyak malam. Harus telepon dulu. Kalau malam, alhamdulillah ada terus banyak jadwal Iya. malam. Nah, kalau selesai begini ya Pak, Jadi apa panggil? Tinggal di mana? di Bedungan sini juga. Oh, dekatnya. Iya. Belum. Tadi tadi teman yang pernah dia makannya di depan. Sekarang juga. Dia kan tinggal di gang Arya sini tuh. Ini udah seminggu ya, tuh masih merah kayak gini. Batuknya udah belum sembuh sama pileknya. Kalau panasnya, demamnya udah sembuh guys. Ada satu.
anu ring turun. Ada pesawatnya. Hah? Ada? Tidak. Kita akan dulu baru ke Tanjung Perak. Sekarang kan bandara pesawat. Bisa interview ini askan setting kan nunggu dia kan belum dekat aku di mana pada langsung dah berapa orang di sana? Ya, berapa orang? Kau yang turun dulu atau aku yang turun dulu? Nginep kah yang rencana? Tanding kelap? Enggak. Harus nginep lah. Tapi kalau mamanya sampai mamanya orang koper nggak masalah juga. Pasti kalau pak enggak tujuan juga mengutarakan kita boleh. Oh iya. Batuk itu. Ada yang ngajak ngomong. Bekam. Dia sebutkan juga. Bekam tradisional. Tapi nah, ada alatnya yang terus pakai benar. Jadi aku Kami beda itu sendiri ya tarakan. jalan-jalan satu orang bekam. Kita akan suruh teman-teman. Kita ya. 110 kan. Balikin lagi. Sore lah tak buat, Allah. Balik papan 13, 14, 15 17 18 Tarakan Tanjung Selor lagi. Aduh. Enak malah pengalaman. Muter-muter. Bagus kan? Bagus kan? Itu sebenarnya belum campur mas. Dia bisa ditulis langsung masukkan atau ini diundapkan dulu. Itu makanya rasanya diundapkan dulu memang. Karena dia belum dicampur. Belum dicampur. Dia sudah campur.
Kalau itu mana ada murid sudah. Anak-anak, aku balik ke kalau uang ini enggak. Aku ada punya uang gaji, uang kontrak itu. Makan aku sendiri, rokok. Makan aku sendiri tidak masalah. Apa tidak mau? Terakhir aku mendiri, habis kajian nungguin teman main. Kami juga mau jalan apa? Tidak blok. Sudah. Karena yang 2020 cuma nggak tapi sepatu juga yang baru untuk sepatu caranya atur lunturkan cuma selop lantas teman gue bagaimana aku mau tahu pokoknya barang besok aja dari bawah nggak tahu dari mana tangannya sudah itu masalah kenapa itu tahu sekarang begini, kalau dia mau dia jangan harusnya dia loh nggak boleh ada beda ini bisa lampu jadi siapa yang bertanggung jawab dia suruh orang Ini minyaknya ini pakai apa? Aku pakai radio, kadang minyak sayur dulu. Kadang ada minyak panas cuma habis dari Jawa. Banyak kita pakai minyak. Minyak herbal, HPA, itu minyak. Jadi tergantung dari orangnya ya. Iya. Kadang-kadang sih dibanyakan pada nggak mau minyak-minyak yang bau-bau itu. Nggak mau, makanya kita kadang minyak zaitun, baby oil aja. Iya. Orang sini banyakan pada nggak mau bau. Jadi
Kemarin banyak minyak dari Jawa, minyak panas itu, minyak Cina aja panas bener itu. Ini belum datang, udah ada. Anggota yang buat kos kirimnya mahal. Ya, Kadang hampir sama kos kirim sama harga. minyak dia. Kalau ada sudah masuk, teman semua bagaimana? Pembantu ngumpul, baru ketemu pembantu kemarin. Lihat, adik-adik kan, bosnya pakai sisi. Oh, ulang. Depan kami apa ya? Bang, apa lupa? Ya, apa lupa? Sudah saya tambahkan. Bang, betul dia bilang nggak lagi sampai ke diri dia. Enggak apa tuh? Bodoh. Apalagi dokternya sangat fokus. Mabuk juga nggak boleh tahu aku kan nggak pernah tahu kan nanti tidak pernah tahu itu tidak boleh itu kamu Assalamualaikum. Salam. Jangan dulu, Senin closing. Ya, Senin sore ada orderannya Solo tuh 30 juta. Iya, GBP dia kejar GBP-nya, target GBP, yang kurang 400 juta itu. Ada Maret, belum closing, yang closing. Aku udah telepon Happy tadi suruh ngambil, dapat cashback. Budgetnya Solo itu bisa berapa itu? Budgetnya Solo playbook itu. Nah, bisa berapa? Kan terpakai itu aja kan? Budgetnya ada berapa total semua? Ada 3 kali kan dia input, sampai input kan? Ada 3 kali input kan? Berapa totalnya berapa itu? Buka diam aja video, kelihatan deh. Buka di video kelihatan deh. Nah di video kelihatan yang kredit berapa rupiah totalnya, totalnya cuma kita. Jadi saya berapa? Baru buka NT, buka N aja, ketik N paling bawah. Dari sampai lihat di akurat pakai berapa itu di akurat, totalnya akurat. Enggak di notanya diskon di notanya kan ada tuh. Ambil 20 dus itu aja di akurat dia kemarin 10% enggak? Kalau nggak salah 20 dus 15%-nya dia dapat.
playbook sama lokal. Playbook tanggal 1 sampai 15. Terus playbook tanggal 15 sampai 30. Terus habis itu tambah promo lokal lagi. MC lokal. 3 kali dia. Oh, lokal kan yang terakhir gue kirim itu. Dividis. Jangan, harus 2. Hah? Coba sampai cek. Aku nambah laptop itu masih hujan. Dari pagi. Iya, ini pasti hujan. Awan. Belum pernah lihat. Coba saya main TV bisa lihat kelihatan. Nah, buka di retail.